He tohe kua marara ki nga koko katoa o Te Tai Tokerau. Ināianei kua kawea ki ngā rekereke o Pōneke. Ki taku hiahia, kia puta mai te whakatau a te kaiwhakawā, me tīmata anō a Ngāpuhi. Mō ngā tau maha a Te Kotahitanga o ngā Hapū o Ngāpuhi me Tūhoronuku e tohe ana, mā wai te mana o Ngāpuhi whānui e kawe mō ngā kerēme tiriti. Kua tohua e te Karauna mā Tūhoronuku taua mana, nō reira i tau mai ki konei i te rā nei. Ko taku hiahia kitengia ai e te Taraipiunara me te ao i ngā whakahaere o te Karauna i ngā tau tata ake nei. Kai te ito o te raru hei tā te Kotahitanga, kāore a Tūhoronuku i te rōpū tika hei kanohi mō Ngāpuhi whānui, ā, he amuamu, he noho noa tēnei ki raro i te panekoti o te Karauna. Ko te pūtake ake o ēnei kaupapa katoa, e Ngāpuhi hangangia tō whare i runga anō i te pūtake o ngā hapū, kāhore i runga i tētahi atu whare nā te Karauna kē i hanga. Ā, he whiu hoki i ngā matā ki te kaiārahi o te Pāti Māori. Hore kau ano ia kia noho marika me nga hapu me nga whanau. Ko tana ke, e rongo ana i nga korero e anga ke mai ana i Te Puni Kokiri me te tari o te Karauna. Kua mutu ngā whakawhitiwhiti kōrero i mua i te aroaro o te Taraipiunara, engari ki te kore te whakatau e whai ana te Kotahitanga i toko ake, he ara anō Kai te tirohia. Ko ngā koti teitei, ko ngā rōpū kei tāwāhi. Ki te āhua nei he pae tawhiti tonu te tōnga o tēnei waka ki uta. Heta Gardiner, Te Karere.